Nimbano oras yung manen papagayam, itaro kung daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Iwaksik man pala iti panunot ko ti may papan iti panagripas. Buyaat man kit di dagiti ladawan mikin ni Monray diti cellphone ko. Ay, makapamismat ay daan tao. Aging gaita. Mapaspasalak pailaan. No apay akas jay ti imbaga tinag-text kanya. Kano asino at talaga day jay at tao. Bay-bay akman lang. Jak kaya't may stress ang tibagit. Gapula ang itiday taabanan. Ipamaysak pa ang ti panagrepaso. Talaga adyak mapaglibakan tibagit. Ayat lakit din daytoy amarikliknak para kini Monray. Kastoy gayam at talaga ni Ayan. Kala at latan adumtan. Nga oray di mo matplanuan ti isa sangbay na. Masapol a kontrolak pala ang tiriknak. Taamangan no masakitanak tula ang itiudin. Kansaan la siya. Dua kami tin ni Monray ang masakitan. Tamarik na kat ado dagiti tubang iti ayan ayat me. No bilang laan. Monray, mabalintag damag kan ka? Ha? Anya da jay, Ma'am Diana. Please, di nakawagan iti ma'am. Diana, kunam kumalatan kanya. Ha? Kababaing mat Kaslang amin awan respetok no kasta, ma'am? Sika talaga. Siya kunti mang ibagbaga. Diana, please? Sige, Diana. Kasta. Monray? Adala kaya't ko apan kan ka. Pudno ka di nga awan pa'y nobyam? Ha? Ay, awan, Diana. Awan pa'y? Nasayaan nga rod. Kasano ka nga tamat nga agayat anya, Monray? Siguro, nadungo ka itagbalin anobyam anya. Siguro, napudno ka itagbalin to anobyam. Di mo to siguro maitured alokwan. Saan ka di? Saan Apay ko maalukot ngay. Jak to aramidan day ta iti babae nga ayatat, Diana. Saan aluklukon ti babae? No di kat ipatag, aywanan, kan respetuan, Diana. Wow! Nagmayat mo taladenggan na kita ngay bagbagam, Monray? Nagmayat kat kumano amin alalaki. Kat kaskan ka kasingpat. Diana? Uray, saan tapay unay nga agam amo, Monray? Amo ka nasingpat ka. Agyaman na, Diana? Monray? Oh my God! Agpag na pagnata iti kadaratan. Sata ituloy ti agsarsarita. Ha? Alan! Oh my God! Managbabain ka talaga. Oh my God! Sige. Uray, saan ako nakibinan? May mayat no ag holding hands ta. Bayat ti pampannagnata mo na rin. Oh my God! Tanda ito ya, Diana. Kasta unay di pa nang pagpag na iti dakulap ko. Nagmayat talaga ti akpag na pag na dito igit ti baybay anya. Nagmayat arik na ti darat kadag iti dapan ko.
Inikat ko nga ti tsinelas ko. Nagmayat ka ko man. Nani anaya ti kadok, nagpagnapag na dito'y. Nagragsakak siguro. Nani anaya ti kadok. Oh, Monre. Agsao ka mat Di ka mat matagtagarin. Ha? Awan matibagak, Diana? Naragsak ka ka di? Ha? Kwa? Nasyak? Nagpaiduma ti kinaragsak ko, Monre. Saan ang naragsak? Tasaan ani anaya ti kadwak? Maya, ti pampanagnada itigin ti baybay. Naka-holding hands na kabayatan ti panagnada. Imposible asan amatin nagtirik na ni Monray ka ni Diana. Nasaysaya at laan ni Diana ti pagtinagan ni Monray ngam ti anak ni Tata Malyong. Naimbag ka ni Diana, takas pangarigan laang. Saan laan ni Monray ti mairanod iti kinabak nang na? Mairaman akto, tasaan ang naimot ni Diana. Amin na kidawag kan kwa na, ipaay na. Nagsardang da magmag na. Agdan sa saan ala sayata mapastasamat ka ni Diana? Aapay ang kaslal alalayan ni Monray. Wano? Amokon. Siguro, agar artista laang ni Diana, tapno asikasuan ni Monray. Ha? Apa yan, Diana? Mabit lang, Monre, ha? Agree ko sa talaga ti panagkita. Ala? Sige. At tugaw tapay laang dito kadaratan, Diana? Madi at talaga tirik na. Apa yan ngay? Anyat mapaspasamakan ka, Diana? At saka mo, isangkir ko pa lang iti abagam mo, Monre, ha? Sige. Ala, makapadanag ka mat. Mapantayon sa langan ni ospital. Saanan? May katmatla ito'y inton madamtama. Kumusta ka, friend? Oh, Flora, nakalagip ka mat. Sobra ka. Agyaman, nak. Sinapak tirin mo iti balay. Tapno makadagasak diti balayo. Naimbaglakit din tanadanon ka. Amok nga minasaan ka arong maritaket. Oh, kumusta ti panagripasom? Okay, Mat. Enjoy. No pa'y medyo adarigrigat na. Ngam enjoy aklatan, Wen talaga kasta. Angam, kabaulam dayta. Si kapay. Medyo narigat. Kaya, Wen adda ditan. Iso nga ipan mo amin na kabaulamon. Patsyat a kabaulam dayta, anaya. Ay, sapay la ko, ma, Flora. Agkararag ka Kidawam iti namarso at itulong na. Tapno iso timangtad iti laingkan ka. Tapno sumagapsap dagiti at adalam kat makapasakan to iti board. Wan, Flora. Kasapulan at talaga dayta. Tauri ka sa no ti kinasaet mo ang mga ramid iti may sabanag. No di mo gindanan iti kararang, saan ka nakasigurado? No agbaligi kanto, wen no saan? Ni Rukaw ti umaw-awa. Hello, Rukaw, kana ka? Imbag ta imbawag ka. Malublubat ang to cellphone ka. Nalubat mo tayo tayo imbatim a power bank ka. Tayo ulit tayo. Sige, namangyaga ka sa bali ang power bank. Kung nasaan, tumalog ka pala nag-charge kay Jaile. Oh, makabanok ti magna, kana ka. Nagadayaw ti ili ditaw. Anos ka ulit eh. Ipawit ko di sweldo. Ha? Ganto lang kay Jaile. Ipawit ko. Ano? Ang sweldo akmanan, kana ka. Kung ayaw na pwede sweldo ma. Tapno na yun ang matigagat mo, ulitan. Ano? Alaman nga ron, kana ka.
Kaano nga ipawit mo? Tagbigan. O sige, text ko na niya di pang ipawitak, ha? Bye. Bay, kanakahan. Sumalugak tuman nga paisaw. Tainyak man mo't ag-relax. Oh. Nakamula ak mo't tayo. Awanan ti marabay. Agsibog langin ah. Agsibog ak to na makasubliak. Nalakalaan ti agsibog. Anjali, agawit tayon. Diana, talaga ka di ama ditiriknan? Wan nga ruwan. Mukasta, palaso ti atap ko. Anagin uulaw ka lang tap na makasanggir ka iti abaga ti kabsat ko. Sika talaga. Sa baligayam ti pampanunutam, ha? Saan man? Kasta talaga ti pinanunot ko itay. Pudno gayam ama ditiriknan. Wan, Anjali. Iso akayat konti agawid. Kayat konti aginana. Baliwan tayong tulangan ti agpasyar. Oo, Sika ti maka. Musta ti pa nagpasyal yamon rayay nawaw? Saan na ka nga inuyungan ni Ma'am Angela? Saan, Tata Maryong? Iso na laan. Taidildil na di gayam na kanya. Kanya? Ay nawaw. Kay kayat mat na di adayana ti umas asidag kanya. Ay nawaw. Ay kita am abaraw. Kamangan numasulisog ka. Kamangan numaibaw eng ti panagayat mo kinkwana. Ay nawaw. Saan, Tata? May salaang tilab ko. Ni Anaya laang. Ha? Sigurado ka mon ray. Ay nawaw. Wan, Tata. Awan to ti pangisukatakin ni Anaya. Ang adamot kiidikin ka dayta, ha? Sika timasiknan iti dayta. Ay nawaw. Total, saan nakapaymot nga inaklon ti anak ko? No asino at talaga ti pakarik nami ti ayat. Isuka ti papanam, barok. Ala? Kasla ab-abugan nakmatan iti biyag ni Anaya, Tata Malyong. Ay nawaw. Saan nakasta, barok? Ibagbagaklaan ti kastoy. Tapno matingiting mo ana imbag tiritnam. Saan na bali? Taman nakaawat mat ni Anaya. Patsek ka maawatan na kadayjay. No agbawing kan iti sa balay. Ay nawaw. No, saan ka na makauray? Ket adan sa balay apakarik nami tayat. Adalatakin ka amang iteng baro. Basta? Ni Anaya laang te ayatak, Tata Malyong. Urayak no kaano nga aklunan nak ni Anaya? Ay katadalatakin ka day tabarok ah. Nawaw, talaga sa balik, tinatayra niya. Kitam kat babae ti mangkamat kan kamon rin. Natair ka ngamin barok akas kanya. Ala, ni Tata Malyong. Saan pan? Ay dumduma ngamin ti kinatair mo barok. Guwapo ka! Papanam, Monrey. Nakasukat ka manan. Di ka la makaid-in na. Saan agaputan na waya ka na makapaniti kayat mo apapanan? Kat agabuso kamutan. Inakbayadan ng dagiti bil dito yung mansyon, Mama? Tapno malpasan? Talaga responsable ka, Monrey. Kasta agsingsingpet ka. Tapno nasaya at kakanayon kanyak. Tanutob nga rin nak. Dakos ka manin kanyak. Kurang ti kwartak, Mama? Sa anak namin ang nagtrabaho, iti sumagmamanungal daw? Problemam daytan. Amok nga adda kwarta, Monrey. Adda urnong mo. Ha? Tikunam, jak ammo. Ha! Kanayon na ka nga ikan ididay di papam iti kwartam. Inaldaw nga ikan na ka idi. Angam siyak, di nakpay ikan uray duling asin ti mo. Mama? Imot day di papam kanyak.
Imbes asyak kumalaang ti pangibukbukan na, iti atensyon na. Tasyak kat nga ron ti asawa na. Hanggang saan, tasika ti kainagaw ko, iti day ti amam. Patpatgan na taadwan ni Papa, Mama. Saan? Si kalaang ti impatag na. Apay, sika Mama. Saan nakadi nga ipatpatag? Kat anak nakmat, Mama? Ha? Apay apagimunan nak, Mama. Kan, madlaw ka gurgura nak. Tano siya? Ipatpatag kayo adwa iti day di Papa. Na siyempre, da kayo dagiti dadakkel ko, Mama. Ha? Ditakan? Ay, talaga ajak marik na ti pamatag ni Mama? Oray kas dyan ni Mama? Pat-pat gaklat ta? Dagituhin, dagiti bills. Rumara kon. Ha? Ni, nabayadan sa amot ng dagito eh. Ala, kinajak pa yung binayadan dagito eh. Apay ngay? Ni, nabayadan mo tan. Re, panambarok. Wow. Eh, kung nakamapanak agbayad iti bills dito yung mansyon, nabayadan mo tan dagiti bills tayo. Ay, nawaw. Pinayada kon barok. Anya? Wen, barok. Ay, nawaw. So, kaya paggastusan, iso binayada ko na. Apay ngay? Kat siya kumatimang bayad ka dagito eh. Ay, nawaw. Basta di mon panunutin da ita. Saan mi akayat kinipan niya nga agproblema ka? Iso pinayada kon, barok. Naggudwa ka may kinipan niyang iti pinagbayad may. Ay, bayadak ti yung Ay, bayad nawaw mo. sa atin. Kwartam da itan, barok. Idulin mo ki ide mon re. Or nongam. Para iti panangasawam to. Ha? Ay. Tatamalyong? Talaga ka di akayat dak para kini anaya? Ay, na, wow. No, asino, ti kayat yan ako. Kat kayat ko matinamon re. Kan may isa, kasla anak ka matin. Iso apakaragsakat no agginasat kayo iti anak ka, ay nawaw. Agraraman! Ay, nawaw. Si kagayam timang sugsug-sug kan ni Monray, lakay malyong. Ay, nawaw. Sugsug-sugam ang mga sawa iti anak mo. Ay, nawaw. Saan mo't madam? Saan nyo la siguro anawatan ti kayat ko asawan, madam? Di yung amin nang nagtirog iti saritaan mi kinimunrikat. Damdamakin na kami. Boston! No, Di ka nagpalawag pay. ay. Basta nalawag tinangag ko. Idaldaldal mo ni Monray iti anak mo. Hoy, malyong. No ti amom kat addatawidan ni Monray iti kinabaknang ko. Nagbidot ka iti dayta nga atap mo. Mama, gusto ko man. Awan basol ni Tata Malyong. Agulimag ka, Monray. Sana si Kati kasarsarita. Ala, panawan da kami ka ni Malyong ditoy. Uwan, Mama. Ti amom siguro. Kat patawidak ni Monray iti sanikwak. Iso nga idaldal mo ti anak mo kan kuhanaan niya. Ang sorry kalaangan, Malyong. Maraming namamatay sa maling akala. Manyag, nakaring ka ba? Uwan Malyong, sa anak pa ang makaturog. Apay, ada ipagam. Ay, nawaw. Masuro na. Apay manayin. Ni Madam Ariela, pagbalinan nag-arupat kwarta. Kat tinasakit,
Iramraman na ti inosente nga anak ka ay nawaw. Ay na, baybayam day jayon. Palabsamon ti naibaga ni madam. Kasla di ka pala na iruam mo't iti ugali ti amo ta. Diyak nga rod magustuhan ti imbaga na panyang ay nawaw. Iso at irupat kwarta, sana siya ay nawaw. Bayam apanunutan na ti kayat na apanunutan. Basta amom anadalos ti konsensyam. Awan ti rumbaga pagdanagam. Ay, wan mo't kidi ay nawaw. Nagmati lang kami na denggan day dyan ngay bagbagana. Mala, di mon panunutan day jay. Maturog takit din ta masapat tamanan nga agriing nubikat. Diyak mo't nga rod makaturog panyang. Saan ama idilit diti panunot ko di imbaga ni madam? Diyak mo't idil-dil-dil ni Monrekin ni Anaya ay nawaw. Sika ti makapanagnak iti dayta panyang. Awan kinapud na dagiti ibagbagan ni madam kanya. Wen, amok dayta malyong. Di mon tutupan ni madam. Taamangan no makasapol iti pang patakyasan na ken ka no tutupan paylaeng. Ay nawaw talaga. Malalala. Maturog tangaro dahil panyang. Isimpakon ti ikamen ko dito datar. Ay nawaw. Ay nusa kon ay dito datar. Ta isumat tinakaikarya ka pagturogan. No kayat mo dag sinukat ta. Ha? Si kamat dito'y kama, tasyakmat dita datar. Ay nawaw. Ay isaanin panyang. Babae ka. Iso adita kama ti pagturogan. Okay, ako dito'y datar. Ay, panyang. Panyang. Good night. Ala, good night mat, malyo. Ang pasarak pa man. Ang daming kwarta. Pangaramatak kumangay iti kwarta. Gad awan mo't pamilya. Iso nga aging juya. Diyak pa'y lag sublay jay bantay. At pag napagnaak pa'y lag dito'y ilay. Pagpampanunutak no sa dinaw ti sumaruno apapanak. Inak ko maagbuya iti sinay. Ngam, awan mo't kadwa. Numabisina, inak mangan iti nginginaan a restaurant. Pinauitan nakniro ko kahit iti kwarta. Iso nga awan ti pagdanaga. Ay, papanak nga taya. Ay, sayang. Mayat kumanwad da asawa. Tapno adda kadwa nga agpaspasya. Ay, makasara ka kumamit iti kasken ni Madam Arila. Kumpurmain kadakwada ken ni Ma'am Angelay. Ay no, nagmayatin ngay kuma. Niwibiling ti kursunada kay. Naglibas man. Sapay intaray na ti kwartak iday. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Makaasawa tulad ta. Ni Anaya? Hello, Anaya? Hello, Monray. Kumusta ka? Kastoy. Agur oray iti awag ken text mo, Anaya. Agyamanak tayo mawag kan. Pasensya ka na ha. Medyo busy ako namin. Okay laeng. Kaya't ka nga awagan? Ngam amok abisi ka? Iso nga urayek kasi ka nga umuna ti umawag kanya. I miss you, Anaya. Kasta ako, Monray. Ha? Agpaiso? Namiss nakmat, Anaya? Siyempre. Kaya't kan ama kita, Anaya? Diyak kaya't ama disturbo ka iti panagrepasom? Okay lang, Monray. Ha? No kasta? Mabalin ka asarong karan ita di tabalayo, Anaya? Mabalin mat, Monray.
Ngam no kayat mo. Mapantalaan ni Jay Parke. Tag-picnic ta ijay. Tapno makarelax mo ti panunot mo. Itugot ko ti gitara. Kayat mo? O sige, kayat ko, Monray. Okay nga Rod. Mabit laang tagdi ko sak. Okay. Umawag ak tumanan tumadamdama. Bye. Bye, Anaya. Ha? Agdi ko sakon. Kalpasan na. Agpalis akon. Ta magagara na ko na yan na makakita kini Anaya. Kailiw ko na talaga. Aganad ka iti iruruar mo, Monray, ah. Uy, Nana Panyang. Ada ka di kwartam, Barok. Ada, Nana. Daytoy, alam Ay, saanan, Nana? Kwartam dayta. Ada kwartak. Anya nga ron nga oras ngay nga agaw. Ay, sige, Nana, ah. Agdardarasak. Kailiw ko nga minin ni Anaya. Kaya't ko na makita. Mapana ko, Nana. Ang mga nusumang pweten da, Mama. Kat sandak manan apalubusan arumwar. Kaya't mo takuyugan na ka ni Tatam Amalyo. Saanan? Kabaulak, Nana. Mabit lang nga ron ata iparaan ka iti pagluganan. Saanan, Nana? Kabaulak. Makawaya sa kasisya. Sige, mapana ko, Nana. Sige, aganad ka ah. Ay, napanon. Madlaw ang magagaran ang makakita iti anak ni Malyong. Madlaw nga agayat launay kan ni Anaya. Ay, sapay lako mangarod, tadinto pasakitan ni Anaya ni Monray. Takaasim at nubilang laeng. Taksi pagluganak? Ala, kababain kini Anaya? At dan samot din iti lugar apagkitaan ni. Oh, Monray! Papanam? Imot mo matagitaram? Ay, kwa? Wan gayam, ayan ka din ni Manang mo nga Angeli. Ay, rimwarda kin ni Mamak, Diana? Kasta ka di? No kasta? Agawid na karudan? Papanam ka di? Ijay Plaza, Diana? O ala, oh my God! Lumugan kan, taitulod ka Ijay Plaza, Monray. Ay, saanan, Diana? Thank you, laangan. Di ka nagtaktakpay. Oh my kakitin. Come on, Monray. Don't be shy. Oh my God. Iyag man tagitaram. Alan. Oh my God, ha. Uwan. Basta din akong guyudan, Diana. Aglugan akon. Okay. Agtugaw ka nito mo. Taikargak dito likodan to'y gitaram. Okay? Ay, saanan? Igama akong ti gitarak, Diana. Okay. Si Kangarot ti makaam mo, Monray. Oh no! Traffic! Anyamatan? Diana, oray dum sa agak sa dituyan. Tapag na ako naging ga iti papanak. No. Madamdaman, Monray. Inta pa'y mga iti restaurant. Ay, saanan? Agyaman naklaangan. Amangan ngamin numaladawak iti papanak. Mabitala ang amangan, Monray. Basta stay put ka lang dita, okay? Ha? Ala? Kasano nga to dito yan? Sapay traffic mat. Magamo ditan? Dumsag akon? Uray ta nakasagdan matulugan. Amo, Monray. Kaya't ka ngamin amakalanglang amangan. Ay, sorry, Diana. Sige, dito yakon, Diana. Monray, wait! Monray! Kartinyak ni Magna. Itarayak ni Diana. Anaya? Oh, Monray! Ay,
Sorry, Anaya. Nalaytak. Okay laang. Kasangsangpot ko, Monre. Talagang intugot mo tagitara man. Uwan Takailiw kan ang makajuwit nga kanta, Anaya. Saan kamat ngaminin asumsumrat kay Jaybar? Uwan nga rod, kailiw ko matanti ag kanta. Oh, nagitake out tak iti taraon apagsangwan ta, Monre. Ag picnic ta dito eh. Ala, siya kumatirumbang nga gastos, Anaya. Ay na, basit laaba nagdayta. Saan Maibusin ati kwartam. Sapay adda paggasgastusam. Adamat kwarta kat. Bay amon dayta. Ala, agtugaw kakit din. Takailiw kan ang makaistorya. I bless the day I found you. I want to stay around you now and forever. Let it be me. I miss you, Anaya. I miss you too, Monre. Amom, nakaragrag sa kakmanan ita, Anaya. Ngamin? Kadwa ka? Oray siya, Monre. Nagpintas ka talaga? Maim-imagine ko, Anaya. Siguro, no aklonan nak, kat nagkalay satan, kat no maadaan ta iti anak, kat babaeng to, siguro, sikati kaing ingas na anya. Anya? No kaya tinak to, Ni, ada awag mo, Monre. Ha? Ni Diana ti umawawag? Ha? Sino, Diana? Monre? Kwa? Gayam ni manang kong Angeli? Kasta ka di. O sige, sungbata mon. Ang mga nun napatagtibaganakan ka. Anya matatibagana? Mabitlaan nga rod, Anaya? Sungbatak ti awag ni Diana. Hello, Diana? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa dino ti ayan mo, Monre? Mabalin ka din nga kita ta? No saan kan abisi? Kwa? Awan pa'y time ko, Diana. Sorry busy Oh, di inton saan kan ton abisi sa taag kita? Mga talaang itiruar. Next time, Diana. Okay. Inton bigat. Ada free time mo? Kwa? Ang mga no busy manan no bigat? Anya? Siga talaga mo na Ray. Ipakat mo man ang tiki naman nagbabain mo. Sige. Siyak tulangan ti mapan ijabalayo. Okay? Bye! Grabe gayam talaga tiki naman nagbabain day jay amon Ray. Patsyak. Maya si dagto matlaang tirik na kanya. Hi. Oh, Monre. Ada ka di problema? Problema nga ro, dajay babae, Anaya. Apay? Basta, kunana ang magigayam laan kanya. Ngam sa bali mati madmadlaw ko. Anaya, adda ipudnok kan ka ha? Masapol nga agbalinak nga open kan ka? Ngamin? Lab na lab ka? Anya day damon day. Idel-del-del ni Manang Angeli ti gayam na kanya. Pilitan na kamangaram kini Diana. Diyak kaya ti bagbaga ni Manang ko. Itartarayak day Diana. Sapay na makita nak. Ig-igaman na ti imak.
Tinasayaan. Manganta pa'y Monre. Mabisina ko. Ha? Ni? Apay akaslan ako nasmatan ti Rupam, anaya? Awan. Kung mabisina kla siguro. So at tinasayaan. Manganta pa'y. Panyag! Kanya tulot-lutuan, ay nawaw. Ay, litsong paksiw. Tay paborito ni Madam Ariela. Tulungan kan panyag. Nalpas matanda kiti trabaho kahit ay nawaw. Ay na, kabailak da ito'y syaklatan. Agi na nakakit din. Ay nawaw. Amumot ama iparit ti agina na dito yung mansyon. No adda dagiti amot ha. Iso atulungan kan. Uri agkiwarlat aramida. Ay nawaw. Naisim ni Madam iti kasto asida. Intun ko na ibladan. Amo matadi na kaya tinateng asidaan. Baya ama no iso ti kayat na. Ibigay ang hilig kunada nga naw dahil nawaw. Nene. Panyang. Rimwar sabit dagiti amot ha. Niroko la ang tirimwar. Kanayon arumwar ni Roko. Inaltaw arumwar. Wen malyong, madlaw nga ado ti pakakumikuman na. Makumi-kumiti negosyo na panawan de Sir Luisito ay nawaw. A negosyo damot itaan kan ni Madam Ariela. Ay nawaw. Swerte nga rod da jaro ka. Takla tabimak ng tilukaw. Agasim na ita. Family driver lady. Ngim ita. Asawan ni Madam Mariela. Kat isaw ti agnom-numar iti kinabak ng Desire. Ay, huwag gayam. Talaga ka ding awanan ti damag. Maipapan iti kaso dahil di asawa ni Madam Ariela. Ay nawaw. Awan mo't nga rodan panyang. Apay akas jay. Nadanon ti death anniversary day di sir. Kastamot ti kasangay na. Ngam di man lamalagip ni Madam. Wano oray agpalwalo lakuma. Ay nawaw. Awan nga raw ti pakibiyangan dan. Tangim, aguri ka panyang. Amom ti kasangay day ti Sir Luisito. Ata. Nakitak nga main tinakasurat iti lungon na ide. Apay, nalipata maun. Imayak iti madamatipan nakalamay day di sir. Tasukik kat nga rod iti lakok abalot. Nakasingsingpot iti kanyak. Ay nawaw. Pili bakmat iti memoryam apan yang. Na i-memorize mo ti kasangay day di sir. Wen amalyong, iso amas daawak. Takaslawan anyaman na kan ni Madam. Ay nawaw, wen nga rod Makadamdamag karod no kumustan ti kaso day di sir. Kanyam agamakak Mike. Sigurado abugkawan nakpanyang. Iso saan man lang Di kanto nga taagbaw ing iti sa bali. Saan to Apulos, anaya? Ken? Uray awan namnamakan ka? Sa anak to siguro nga agayat pay? Monre? Api nga rod nga agluha ka, Monre. Kwa? Mapanpanunot ko ngamin. Kasla nagrigat kong itong aklonan. No bilang ta. Paayan na to, anaya. Itapay lahat. Marikrik na akong no kasano kasakit di mapaay. Kasla nagrigat, anaya. Inayat ka ngaminan na talaga. Iso nga ibaga kung ti agpaisukan ka. Diyak ka bagilan numapukaw ka itibiyag ko. Ay ayatan ka, anaya. Monre, please. Di ka ko maagsangit. Maladingitan ak ngamin, anaya. Nagtagsan ti parokong ko. Apay amaladingitan ka. Kitjak pa'y matimbaga no anya ti pangadang ko. Uwan matkit di.
Nukas pangarigan taawan gayam tigasat ko kan ka. Kasla marikrik na akon. Nukas ano ti kinasakit na, anaya. Nagsakit gayam ti mapaay. Sika talaga, Monre. Basta ti maibagakan ka. Kanayon ko nga positibo ti panunutam. Please, di ka kumaagpanunot iti negatibo. Tapno saan ang masakitan ti riknam. Okay? Ha? Inig ka ng tiimak, anaya? Ha? Ay, sorry, Monre. Ay, jakmat na pupuutan nga agpaison. Pasensya kan. Sige laang. Saan ko mat nga ipaidam ti dakulap ko? Sige laang. Saan mo apakabasulan dayta, anaya? Di mo pa'y lang arog inaklon. Di tanto matlaang titurong na. Flora, imbaga kung ti makagapukan ka. Di ka di maipapan iti inana. Ay na, anaya. Atap mo pa'y laan dayta. Di mat ko na ni Tata Malyong. Akaslawan pakibiyangan dagan ni Monre. Saan damot siguro pakibiyangan ti maipapan iti love life na no bilang laan. Ay, saan lang amin ati pakaragsakak ti pang panunutak, Flora? Siyempre, panunutak mo't ibunga ti aramidak. Ay, no siya, kabailagtag sakripisyo. Ngam ni Monre ti pang panunutak. Ha? Anyat kaya't mo asawan? Kasanon to laangan no aklunak. Kat agbalin to gayam atubang ti pamilyana. Saan la asyak ti masakitan no kas pangarigan laang. Kas itinakon-akon. Kabailagtag sakripisyo. Ngam ni Monre ti pang panunutak. Sa bagay. Adamat kit di puntom iti dayta, anaya. Saan damot atang nultirik na ni Monre? Kan maysa, di ta masubok ti ayan ayat yo. No talaga ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Flora, iso di kag butbuteng. Angam, sa bagay, maawatan ka matkit di. Tadamom ti makiin na yat. Iso normal na siguro ti kasta marikrik nam ita. Iso nga daamin kan kapangadang, anaya. Adda kami laang itilikudam amang suportakan ka. Come on, Rocco! Jump up! Jump! Ay, wow! Makaawat at talaga iti sa utri aso ni Rocco, Hop, hop. Come on, Rocco! Sit! Sit! Ay, wow! Yes, Rocco? Rocco is your name already, huh? Your name is Rocco, okay? Ay, wow! Cutie Rocco! Come, Rocco! Come! Let's go outside. Come on! Come on! Come on, Rocco! Okay! Follow me, Follow me! We will run! Run, Rocco! Run! Up there! Let's go outside! Let's jogging, Rocco! Ay! Masulong na ka talaga, Tita Rocco. Nagando nga'y panagan na iti aso na. Malyong pa'y. Iso nga'y panagan ko mat itinagan na, Come on, Rocco! Let's jogging! Numasapo na bunyagag iti Rocco ti aso na. Tapno mairis laing ni Malyong nga'y panagan na. Aramidak! Okay, come on! Rocco! Come on, follow me! Ay, nawaw! Manutawan mo itay, aday. Dagulit ka magtatang? 25 ko na lang aruda. Ay, uwan niya. Nalipatak nga minkan. Ang mabalin ka na, adi nakawagan iti tata. Manong kunambita.
wenno saan. Bahal kunamlatan kanya. Okay, baal? Oh, anya. Sumurot ka kanyak iji balay ka. Kwartang pay, ah? Wen, ikan kanto. Basta sumurot ka kanya. Dakal ti balain mo? Ha? Ay, una. Dakal aday. Ba nang ka? Ay, wen. Kita kwarta. Kita ba? Sagma ba intay? Ado, ti kwartak iji balay ko. Ah? Talaga? Wen. Oh, anya. Sumurot ka kanya. Asidag ka di laang. Wen. Asidaglaeng. Agbalin ka a prinsesa no adda ka ijay mansyon ka. Talaga? Mansyon, ti balay mo? Ay, wen Mangan, maturog lang dar aramidang ijay balay ka. Aday. Ah? O sige, sumurot akang ka, bal? Ha? Mama? Adda ka di pang ibaunan nyo kanyak? Awan, ngam kayat ko laan ti sumrak dito'y silid mo. Nabayag ngamin na ajak simsimrak dito'y. Sige sumrak kayo mama. Talaga gayam nga awanen dagiti naka-display a gitaram dito'y silid mo. Pinukaw ni Manang Angeli ti Daduma? Ti Daduma mat? Diyak amo no asino tinangala? Nasaya at mat. Tanagalas mat la akit kitaan dagijay a gitara. Ha? Ladawan nyo kan ni Papam. Tinakamarangmang kadagijay a gitara. Sayang nga rod mama. Regalo amin ni Papa Dagijay. Remembrance ko kin ni Papa Dagijay a gitarak. Ngam? Napukaw damatan. Adda pa'y matlamay sa agitaram dita. Regalo da kanyak dayta mama. Manre. Apay anagado ti kandado ti kabinet mo. Ado ti kwarta nga ilamlamang mo ditanya. Ha? Agpudno ka kanyak. Adda ilamlamang mo a kwarta ditanya. Kwa? Kunamutlan agtatakaw kami akabalay mo. Kanagado ti kandado ti kabinet mo. Ni Papa tinang paaramid iti dayta mama. Kas kaila ang mauyong nga agama. Kas laman nagdakdakas kami akabalay mo. Mama? Ala, lokatam dayta takita tilinaon na. Badbadok matlaang ti karga ti kabinet ko mama. Ken, dagiti Daduma pa'y a belongings ko. Adula amin dagita a belongings. Ayan titulbak, tasyak ti manglukat. Kwa? Ni Rocco. Hello? Sige, sa dino ti pagkitaan ka. Awan. Agrogwat. Naimbag-lakit din tayo mawag ni Mang Rocco. Saan na ka napilit ni Mama? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagbayag mo din na di Cleopatra. Numayawid ko na yan. Swertik Ano? Kalaplapsatan na ko naman. Kuna na ang mapanlaksiya. Awan mutan. Inak mampay kumatang iti isang at mi ije bantay. Ako rin ka. Awan mo tintay walit ka.
pananay. Ay, sos. Naragrig ko nga ta. Imposible. Naunig ito'y bulsa ti pantalon ka. Ay, sos. Ha? Diyas kay. Adda malagip ka. Nagbanglo ka mo tan, Bal? Ay, narakop na mutan. Ano no? Sa anak banglo. Kababay. Ay na, nagbanglo ka nga ro? Ay, makikiya. Ay, di mo kaut-kaut ang nagitibor sa si pantalon ko. Tanay, makikiyak. Lumatra. Nagmayat ka akit makaparayaw ka, Bal. Diyas kay. Jaryo. Manibrong samit na jay a Cleopatra. Jaryo. Ison samit tinangala iti pitaka. Ay, Diyas kikit day. Awanan ti kwarta. Ito'y tidawat ko. In the mighty name of Jesus. Amen. Ha? Agidda akon? Nagkararagak matan. Nagkidawak iti pamakawan kini Apo. Iti anyaman na pagpaspasulak. Nakapagyaman akmatan iti blessings nga ipapaay na iti biyag ko. Inkararag ko mat ti kamang ti pamilyak. Kastamat ng datatamalyong, kananapanyang, kini anhaya. Sapay la ko ma, na makapasanto iti board exam na, tapno adda serbi ti ado abang bannog na. Sa anak pala sumrak iti bar ita, tas andak mat apalubusan datatamalyong, kananapanyang. Awan ka no ngamin ni anaya akadwak ijay. Nakasingsingput dadagijay ababaunan kanyak. Madlaw akong sandalaunay kanyak. Kat, saan dak matakap-kapag yan? Ha? Adamang puspusipus iti dornap ti silid ko? Sino day ta? Ay, siyak tayo ito mo, Ray. Pasensya kan Chinek up ko laang no nakalakmat laang tiri daw to'y silid mo. Inlock ko na. Narod Barok. Good night. Maturog kan wan. Wan na panyang. Good night to. Apay nga intaray mo ti kwarta. Uy bilay. Pagkadak mata. Isublay mo ti kwarta. Wan, isubli. Ngam iti may sa kondisyon. Anya kondisyon? Isublim ni Samuel nga asawa kanya. Kano dinukot mo ti asawang? Sana ya? Hoy, tarabitab ka. Anya dinukot. Apay, adda ebidensya masyak tinang dukot kin ni Samuel? Tanang man ti panagsasaom si kabaliko. Isublim nga rin ti kwarta. Sige, paliko. Day tala ang aya. Agam kamatan na ka. Numakamatan na isublik ti kwartam. Ngam no saan, agmulta ka. Sige. Agsagana ka. O sige, kamatan na kon. Eta, umaya kaon. Umaya kaon, wibiling. Kamatan na. Umaya kaon. Kemagan kaan. Natiliw kamot langay, wibiling. Natiliw kamot langay. Natiliw kamot langay. Just kay. Taga-inip lagayam. Kung nakalano ang pay-pay so nakadwak nito'y bantay no wibilay. Taga-inip mo lagayam. Laura! Oh, anaya! Adda ka man! Wan, takayat ko ang makasarita ni boss. Ha? Apay ka different. Makisarita ano mabalin, agtrabaho akmanan. Ha?
ado ti paggastusak, friend. Kat mabitin ti urnong ko. Masapol nga ikarigatak kat trabaho. Anya? Ay, katwan maawatan lakit din ni boss dayta. Kan maysa, nakuna namat idi. Welcome ka latta ditoy. No feel mo ti umagkat ta. Welcome ka kanulat ta. Ay na, kapila ko mataawatin nakmanan, friend. O sige, kasaritam ni boss, Anaya. Mapankan itayan na. Agor orok manan ni Roko. Nabannog lakit di itinagmalam nga iruruar na. Nagagat ni Roko ang mga asikaso itinegosyo mi. Jak unay marik na ti bannog ko ita. Taison ti makakaad na arum-rumwan. Kat no mabalin, di na kayat asumurutak. Tadi na kayat amabanogak. Mariknak matan tituglep ko. Maturog akmatan. Inton bigat. Inaksok nalan ti kaso ni Samuel. No kumustan. No adamot laengan naglawagan ti amin. Oh, kumusta nga tan ti kabsat ko? Sa dino nga tangag paiso ti ayan na itan? Uray kasano ti kinadakas dayjay akabsat ko. Idi kapigpigsaan na pailaan. Kabsat ko latta dayjay. Wen, napatiglat tamat kanyak ni Samuel. Kat no adag lang dito'y manang Ariela. Samuel? Naimbagan? Wen, manang Ariela. Naggapgapwam. Nagmayatan ti pamagim. Limok magkan. Naimbaga ko, manang Ariela. Di nagpakatanagan. Tanasaya at ti kasasaad ko itayan ko. Naggapwam ayaha. Di talaeng, manang Ariela. Ha? Sa dino, di talaeng. Di talaeng. Sige. Pumanawag mo't laeng. Taamangan no sumangpet ti doktor ko. Ong tanaklaki di dayjay, no di nakmasangpetan itayan ko. Mabit laeng. Sa dino ka di atalaga ti pagnanaedam. Basta, nasaya ta lugar tayan ko. Bastante ak iti makan. Awan problema ak itayan ko. Basta naragsakak itayan ko ita. Sige, manang Ariela. Nakon. Ha? Samuel, mabit laeng. Agsubli ka. Samuel! Samuel, agsubli. Nagtagtagain na bahag ni Samuel. Anya ti kayat asawan dayjay anay tagtagainap ko. Malyong, nakitak mo ti panagsangsangit ni Madam Ariela itay. Apay nga ta? Ay, nawaw. Naitagtagainap na kanon ni Sir Samuel. Naku na kanon ni Sir Samuel. Amayat kayan na ita. Ha? Kat atapon mo ni Madam Ariela ang natayan ni Sir Samuel ay nawaw. Anya? Ay nawaw. Atapon na alangit di imbaga ni Sir Samuel iti tagtagainap na. Anya? Jackpot kayo.
No bilang pudno na tayan. Jak patsin alangit tayan na ita ay nawaw. Ha? Naguyong day jay di napigsapay lahat. Di mo mo amalyong. Amangan no nagbabawyan na matan nang itinagbasulan na, idi agsakitan. Ay nawaw. Ay sa bagay makidi ah. Ken mamakawan matkidi ngagpaiso ni Apo Diyos ah. Oray kasanot ti kinadakis ti may sa tao. No laki dita si Pupuso ngagkid daw iti pamakawan ti Apaw. Mapakawan. Wen, malyong. Amin tayo anay parswa. At dakarbangan tayong agkid daw iti pamakawan ti Diyos. Kan siyempre, agbaliw. Wen, panyang. Husto ka ay nawaw. Sa dino nga tangagpaiso tayan ni Sir Samuel ita. Si bibiyag pa nga ta? Wino, pinataydan. Ay, dayta ti dakkel asalunsod ita, malyong. Tagulit talaga. Jak lang arod song batanan. Nang umawag lata. I-cancel ko manan. Aday ta. Apay nga ta nga umawag manan dahi adayana. Anya nga tamanan ayat ibagana. Ala? Talaga adagulit. Di naksaldingan na talaga dahi adayana. Jak kayat akasarita. Di pa konti cellphone ko. Mondray! Harap! Nawaw! Apay di mo sungsung patan ti awag ba? Jak kayat Tata Malyong? Sino nga minday di aya ay nawaw? Ni Diana, Tata? Kanya? Ay nawaw? Talaga nga agkurso na di babae kan kaparaw. Jak amo Tata? Jak kayat akasarita? Takayat ko nga iparik na alikliklikat, Tata Malyong? Ay nawaw. Uway. May mayatan ti kasta nga ramidan. Tano makiride on ka kinkwana. Amang ano pikutin na ka. Ha? Ay nawaw. Ang dakil matkiday ti panagtalagkukin ka ba raw? Basta? May salaang ti ay ayatag, Tata? Ay nawaw. Wen. Amok no asino. Uray di mo baliksay na inawaw. Iso na lang. Tadinak pa'y mat-inaklon ni Anaya, Tata. Ay nawaw. Ano usam ti aguray barok, Wen? Basta may pasigurado kin ka. Nya adda namnamam kin ni Anaya, Monray. Saan lang adda? Dakkel. Ha? Sapay la ko ma, Tata Malyong. Sabiin, di kay kadipay maturaw kay nawaw. Maturog man kan saan, awan bibiyang mo, Malyong. Ha? Ay nawaw. Apay aya apakasikuran nak, ha? Ay sige nga ron, maturog kami. Mabit lang. Ha? Nagkuna maturog kan, naglaing kan, urayam makaturog ti amom, sa kamaturog Malyong. Anya nga oras maturog kayo aya, madam, ay nawaw. Jakam mo, urayak ti asawak. Ha? Apay aya akanayon amarabyan sumangpet ni Rokaw, madam. Pasaray parbangon pa yan no sumangsangpay. Adda ka di babae na madam ay nawaw. Agulimag ka! Sana tila ibagbagam. Tadi nagtuma iturad nga lilawan ti asawak. Ha? Ay nawaw. Syakla ang ti ay ayatan na. Napudno kanyak ti asawak. Very loyal kanyak. Nawatam. Wen, madam. Padaksumkit din tinakasingsingpet nga asawa. Wen, ay kwa. Ringaruden, madam. Ikan ako nga kay nawaw. Urayan ta asumangpet ni Roko. Agtalinaod ka lang dito'y salas. Ha? Di nakpanawan dito'y. Ha? Tano sumangpet ti asawak. At damangilukat
itigay. Sige nga ron, madam, ay nawaw. No, may ridap ko dito iso pa. Ringan daktulatan, madam. Wanan! Apay nga ta akanayon matan na marabyan asumangpat ni Rocco. Nuagdamagak, agungat mata. Sa dino nga tati papanan na. Talaga ajak makaturog, gapo iti kapapanunot. Apay matan akas jay ni Rocco. Naglabas di aldaw anak kaw. Ag-examine kan no bigat ay nawaw. Wan tatang. Aglalaok tiriknak tatang. Madanagan ajak maawatan tiriknak. Ay nawaw. Basta think positive anak kaw. Tinasayaat agrubat ka, tarambalta. Masapata mapan makimisa ita. Wan tatang, talaga akas tati plano. Sa paag ti makimisa. Nasaya at sinapayo tinagawin. Ay katuan at akuyugin ka anak kaw ay nawaw. Mala, agrupat ka nga rodan. Takid dawan ta titulong ti apaw. Wan tatang. Ay na, sapay na ko matabaligi ti agbalin a resulta ti examen ko, tatang. Ay nawaw. Uwan, marikrik nak anak kaw ay nawaw. May santon a certified public accountant ti anak kaw. Ay nawaw. Oh, agyaman kami apaw. Tatang, saan pa'y analpas ti examen? Ha? Di kay mang namnama, taamangan lumapa ay tayo laang. Ay nawaw. Bawal ti agpanunot iti negatibo ita anak kaw. Pasig a positibo ti panunutin tawan. Please? Tatang. Naasi ti Diyos kadagiti kas kada tayo amarigrigat laeng anak kaw. Kidawan ta ti tulong na. Ken amaw, nawaw. Kabailam day ta. Si kapay. Naglaing ka anak kaw. Ay na, itapay laeng. Kasla kayat konti ag silibrar. Ay nawaw. Numakarwar ka. Ay inak to ipablaag iti radyo Mapanak to ijay DCWT 540 radyo to tao. Tay nakiwaragawag ijay, ti panagbaligi mon anak kaw ay nawaw. Ni tatang at talaga. Madandanagan lang arutan, kastapay na ti bagbagayo mo. Ay nawaw. Kayat kala paragsakan, wino liw-liwaan anak ko. Tapno, mayaw awan ti nervyos mo. Ay nawaw. Malalalaki din. Agrobot kan anak ko tayong tamakimisan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naglaladotak abumangon. Maditi bagpagik. Ngam, bilitak ti bumangon. Taag kararagak manan. Ikararagak ni Anaya para iti board exam na. Sapay la ko ma, na makapasan ni Anaya. Nagbiit ti pa naglabas ti aldaw. Nag-eskwela ni Anaya. Iti kon, nag-review. Kitita, nag-examinan. Nagbiit at talaga nga aglabas ti aldaw nagkararaga kon. Kalpasan na. Rumuara kon dito'y silid ko. Tapilitag ti agar musar nga oray madmadi tirik na. Manjakon nanapan niyang? Ne, duwamat la asubo ngayon na po iti insubong barok. Kwa? Nabsuga kon nanapan niyang? Anya? Nagbasit mo tikinan mo. Basta? Nabsuga kon nana? Ne, apay ngay. Sige, madamdamakan to nga ron ang mga anuan. Owen, nana? Aggatas ka?
Itimplaan ka iti gatas mo, Barok? Siya konti agtimpla iti gatas ko, Nana Panyang. Taong tan na ka ni mama no makita na ka nga itimplaan nak. Sa anak ka no nga ubing abasit, tapno pagserbyam. Kasta ti kanayon nga ibagana kanya. Saan na balitawan ni mamam? Malamton no sumangpet na jay. Agtugaw ka lang di tawan, ta itimplaan kay tigatas mo, Barok. Sige. Agyaman ak nga rod, Nana Panyang, ha? Wen, saan ka nga yaman kanyak? Tapagrebengak ti mga sikasukan ka. Ta anak nakakit nga ron ti amo. Bay anak laeng ang mga sikasukan kawa. Pakaragsakat tar aramid. Apay nga ta. Akaslaad na sakit iti karabukob ko no agtil munak. Agsarmingak man. Dito'y abanda ti ayan tinasakit. Apay nga ta. Anya nga ta dahito ngay. Kaslaad na nakasulat iti karabukob ko. Kaslaad na nakabara no agtil munak. Ala. Anya dahito'y maarikap ko iti tingad ko ngay. Adamat basit abukol dito'y. Ala? Anya nga ta dahito'y ngay. Mabitlaang! Asino nga ta dahita? Rumwar ka dito'y silid mo, Monrey. Tas ang huwam, tisa nga ilim. Ha? Sino ti sa nga ilik, mama? Ni Diana. Ha? Kwa, mama? Adda naarikap ko abukol dito'y tengit ko. Dahito'y, oh. Igaman nyo ka di, mama. Ha? Anan? Kita akman? Adda bukol. Oh, saan ka di, mama? Gagangay naladay ta. Amin at tengad at nakastana. Ay, medyo nasakit mo't, mama. Gagangay na nga rod. Di mo ikaskaso day ta. Kandi mo ibagbaga ka dagiti babaunan. Taman nakibiyang dagijay. Ha? Di da kan tumanen pagtrabahuan no maamuan da day ta. Mama? Basit labanag day ta. Adayo iti bagis. Saan adelikado da ito'y, mama? Saan? Ilimod mo day ta, Tano maamuan ti sabali day ta. Ipa-ospital da ka. Kat sugaten data tengged mo. Kayat mo? Ha? Manjak mama? No kasta nga rod. Di mon ibagbaga iti sabali. Ola, umay kakit din takasaritam ni Diana. Awan ni Angeli, isuasi ka timangsa nga ili, iti gayam na. Panyang, ay nawaw. Apiakas lang nakapormal kayo ta. At naman ang tigayam ni Ma'am Angeli. Uwan nga raw, ay nawaw. Idaldal na tibagi na kini Monray. Kat saan lang nga roda na pampansinan ni Monray, ay nawaw. Ay, wan nga rod Sa apay naway latamat nga umay dito mansyon. Nga uray awan ni Ma'am Angeli dito eh. Una, tauray mo't ni Madam Mariela. Idaldal na mo't lang day ta babae kini Monray, ay nawaw. Ay. Sa pala talaga tinatara niya panyang ay nawaw. Kasta ini. Saan pa nagpalastog panyang ay nawaw. Idi ka bang banuwagak mo't akit? Ado, timang kidkid ay kanya. Ada babae ang mga akbay kanya. Ada pa iti mga pros itimoging ko Adaw, ti ang crush kanya kide. Good boy, akmet nga raw. Sana ka pa, nadlaw ko a crush dak. Kat tutupak matidan.
Ay, saan nakakastapan niya ngayon, nawaw? Ay, kasta ati rumbang iti may sa lalaki. Ay, Nataknag. Grabe, kinatakneng ko pa niya. Tanga may salaan, tinakaisintruhan ti matang ko ide. Dahil dilaang ina ni Anayay, nawaw. Ay, nagasat mo't nga rod anay di asawang Malyong. Tanagbalin ka anapudno kan kuana. Ay, nawaw. Uwan Iso no, adan to pa'y agayat kanyak. Agbalin to mat anagasat ta istik tuanak pa niyang. Ay, nawaw. Nagasat kanto pa niyang. Nagasatak nga. Nagasat ka ta. Awan problema mi ti biyag ko nakumahay. Ay, nawaw ay. Bagim lang ti pampanunuta may nawaw. Iswa nagasat ka pa niyang. Ay, di ko na Malyong. Ay, nawaw. Anyat kahit mo asawan pa niyang. Pay, adaya problema. Kat agmay may sakang ang bibiyag. Ay, Malyong, awan ti tao nga awan ti problema na. Amin tayo, adalat na panubok a pagdalanan tayo. Sa bagay mo't kidiya pa niyang. Bak nang tupay kat adda parikot na. Agdudumang agpaiso ti problema ti tawa niya. Adda ka ditang agparikot iti kwarta. Agparikot iti pamilya. Agparikot iti rupa na. Tasaan akontento iti langana. Agam no siya, ay nawaw. Saan ko na problema ti rupa? Tasigod mo't anatairake ha. Agpada kami kinimunre apog Sika talaga. Mangrugi ka manan ako nakmalyaw. Ay, nawaw. Ay, nagpintas ka. Ay, kwa. Kaya't kalapag katawahan pa niyang. Diyak kaya't amakita analiday ka. May mayat no agkatawa ka. No awanan ti ibagam, sumrag ako ni ti silid ko. Takayat kun ti aginan na, Diana. Madmadi ngamin ti riknak. No kayat mo? Kuyugan ka, tamapantay ti doktor. Ay, saanan, Diana? Pacheck ana imbagak ton. Apama na makariingat. Agtumar ka nga rod iti agas, ha? Saanan? Tadyak matamo ti tumarag, Diana. Wano saan? Agvitamin na ka. Adda ka di vitamins mo? Ha? Ay, uwan, adda? Nangan ka din? Uwan, nambasit laan? O ala, agpapigsa ka nga rod, ha? Agtali na aladakpay lang dito mansyon. Taurayak ni Angeli. Ay, sige nga, Rod. Mabalin ka di apanawanan dito'y salas? Sige, Monray. Ngam no kayat mo, sumurotak iti silid mo. Tabantayan ka amaturog. Ay, saanan? Masahyan ka. Kayat mo? Amok dag masahe. Ay, saanan, Diana? Agawid ka laanan. Ha? Uwan, agawid kan. Taamangan no marabian ni Manang Angeli asumangpet. Agawid kan. Taamangan no adapay papanam. Awan papanak. Amangan no adapay aramidam. Awan magkit di ti aramida, Monray. Basta, agawid kan. Tanasakit ti karabukob kong agsasao. Ha? Sige nga, Rod. Okay nga, Rod. Aginana ka na imbag. Agpaimbag ka, ha? Agsubli ak tulaangan. Sige, agawid kan, Diana. Anaya! Congratulations! Ha? Iti anya, Flora. Ala ni daytoy. Di ka katipay lang nag-online. Kitaan mo na ti result na ti board exam mo. Nukas ka. May saka ka nagiti nakapasa, friend. Ay na, nakaragsakan para kan ka. Kablaawan ka talaga. Diyos.
Agyaman akunay kan kaampo. Thank you, Lord. Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw, Monray! Ay na! At nagpaisunagan ni Anaya ni Taw. Ay nawawa talaga! May sa tiyanak ko kadagiti nakapasa iti board exam! Certified Public Accountant yan account! Yahaw! Awan, Tata Malyong. Naglayang talaga ni Anaya, Tata. Ay nawaw! Agyaman ak iti kararag mo, Monre, ah! Amukin kararaga mo dyan ako ay nawaw. Dak may ladawan ti kinaragsak ko ay nawaw. Maragop ka paraw kay na. Saan laada kayo tinaragsak, Tata? Oray siya. Ay nawaw, umawagan ti nakaw. Hello, Anaya! Ay nawaw, congratulations sa nakaw. Nagbaligi ka na nakaw. Ay nawaw, may sakan a CPA, Anaya. I am very proud of you, my daughter. Ay, nawawa talaga. Ay, na. I am very happy for you at talaga, anak ko. Ay, nawaw. Hello, Anaya? Anaya? Inidip ng samot ay di matagsaon ba raw? Teksamat laang dayjay, Tata Malyong. Ay, nawaw. Uwing niya paisaw. Teks laing dayjay. Saan niya awag ya? Ay, awanain. Matartarantakon, Monray. Ay, kwa. Agawit ang ijibalay paraw. Sumurutak, Tata Malyong. Sige, makaamu ka, Monray. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Ay, na! Mabagkat ka, anak! Kawan! Ang mga numaibatan nyo ni Anaya, Tata Malyong. Ay, nawaw! Uray basit ka na kutungag lagi kita inyaw. Napigsa na ito, ay, nawaw! Ay, uwi na nakaw! Ay, nawaw! Ay, diyak ngamin mas baalan ti kinaragsak ko, anak ko! Congratulations, Anaya. Agyaman ak mo na, ha? Thank you for your prayers. You're most welcome, Anaya. You deserve it. We are very proud of you, Anaya. Agyaman ak talaga. Paligi tayo amin daytoy. Ngamin, saan lasyak tinag-effort iti daytoy. Amin tayo. Ngamin, inlak amdak iti kararagyo. Ay, nawaw! Let's have party, anak ko! Untatang, ag-celebrar tayo. Nang saan pa'y nga ita? Agurnungak pa'y. Ay, nawaw! Siyak ti makamu iti magastos, anak ko! Agbali akin ni Madam Ariela! Kakwartak, Anaya. Tata Malyong. Ay, saan? Di ka makibiyang diti, Monray. Manure on money, Monray. Ay, nawaw. Kaya't ko tito. Saanan? Siyak ti makamaw. Ala, saan kayo nga agdinis putir may papan iti dayta? Ha? Basta siyak ti makaamu. Siyak to ti aggastos. Naligayak at talaga dito'y bantay. Iso nga iso, ter aramilit dito. Agsibog, ken agdaldalos iti bulak ter aramidan. Makauma. Awan pa'y kasarsaritak mo. Ay, sa payawan makukwarta ko. Ay, Diyos, kaya talaga na iti Cleopatra. Tinakawan na. Apay nga taamatak-takawan ak akanayon iti kwarta. Idi damaw, dayjay awibilay. Idi kwan, dayjay mo't a Cleopatra. Ay, at pag napagdaak man kitik, tapno sa anak ang maburyong. Ay na. Nagbiit adim makail na gitimulak. Nagbunga na pa yan. Na. Apay nga taasaan nagbongbunga to'y may sa amula dito. Kunamit ni Rukaw. Ang makaagas ti bulong na gitaw. Imbala-bala ikaw kada gitimulak anatan.
Ta isumit kibilin ni Rukaw. Ipalait ko kano, da ito'y amulak, kadagiti mulak anatag. Ay, dandani manen maburas, dagito'y bunga, timulak anatag. Gusto mo, ta sigurado, nga danto manen kwarta. Sige, Malyong. Dalusam amin dagita. Kita amin nakarga ti drawer ti lamisaan ko dito'y silid. Tapno punasam iti unag. When madam ay nawaw. Huh. I wanna lay you down of the bed of roses. Masapol nga ibagbagat ti aramidem. Ay kwa, narikat mo't ano, basta pakibiyangak latan ti drawer yaw. Ha? Mabit man laeng. Apay madam? Ne. Apay nga adda dito'y daytoy. Ha? Da kayo man madam. Kukwayo mo't amin nga adda ditoy. Ha? Saan na si Kati Kasarsarita? Ha? Ay nawaw. Ala, agdalos kalata. Di nagpakibibiangan dito'y Malyong. Ay, madam, ay nawaw. Agdalusak ditoy. Oh. Jay ATM card ko nga adda ka ni Roko da ito'y. Hanggang apay nga adda dito'y. Idulin ko da ito'y. Amangan no nalipatan na lahat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyang manak iti bendisyon nga ipapaay mo iti biyag. Agyang manak mat iti sabali manan abaligi asagot mo iti biyag ko. Apo. Naayat ka unay kada kami. Kat amok asaan adito'y ti pagpatinggaan ti amin. Apo. Amok nga agtultuloyan ti bendisyon nga ipapaay mo iti biyag ni. Dayto'y ti kararak ko. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Nalpas ka na nagkararag, Anaya? Wan Ray. Sika. Nalpas matan, Anaya? Okay, mapantangarutan. Mabalin ka di nga pasyal tapay nga umuna, Anaya? Wan. Saan akong abisi ita? Iso nga okay lang. Ay, sige. Mabalin ka di nga out of town ta? Kaya't ko ti mapan ni ti bye-bye. Sure mo, Ray. Mapatganti kayat mo. Sa dino ti kayat mo apapananta. Anya alugan. Basta pa man! Gamis po, winover ito! Anaya, agreeing ka, Anaya? Ha? Nakadanon ta ka din? Saan pa'y? Nag-stop over ti bus. Inta pa merienda? Amok amabisin kan? Sige mo, Ray. Pasensya kan, ha? Awan mat ngamin kutseta. No, adda ko maamatlugan ko. Adda ko maaramatan tangag pasyal. Ay na, enjoy to pa iti ag-commute mo, Ray. Wan mat kit di, Di, uray magmagnata. Okay lata kanyak. Basta si katikadwak, Anaya. Sika talaga, Monday. At pa'y sumad. Jack marik na tibanog ko no si katikadwak. Nasursurum kin ni tatang dagitaan niya. Saan met, Ala, umay kan. Dumsaag tan dito ibas. Tamang ano panawan data. Umay kan, Anaya. Naawagam ka din ni Monray Malyong. Wen, panyakay, nawaw. Nag-out of town da. Tagtagali. Tamang ano, mangag ni Madam Mariela. Ako nga tumanayin. Asino ti kadwana? Ni Anaya nga anak ko nga road, panyang. Ay, nawaw. Ay,
makapadanag met na siya amunre. Ti pakada na iterimwar, mapan iti simbaan. Biglaan ka no nga men, Panyang. Nagtulag na kinaanaya nga out of town da. Ay nawaw. Ay na. Panyang, makilkiliyak siya. Apay manan. Sigurado, agarim manin ni Munrik ni Anaya. Limaing ngamin niya agarim ni Munrik ay manipod insura, okay? Ay nawaw. Ang mga nuaklunan ni Anaya ni Munray. Ay nawaw. Saanen ang malapdan ti amin no kaskasanaw. Ti panagin na yan ayat dagiti dwa. Ay, sapay ko mga rod tawan to ti masakitan kadakwada. Ha? Anyat kayat mo asawan Panyang ay nawaw. Ay kwa, sapay ko tawan to ti agloko kadakwada. Tapno awan to ti masakitan, no bilang laan. Ay nawaw. Agpada na singpet dagiti dwa, Panyang. Patsek nga wanto ti agsangit kadakwada. No agginusto da. Pagasawa di idan Anya, saan pa'y Agam amuda pa'y mat na imbag Tano talaga a compatible da iti tunggal maysa. Di isunton ti panagsimpada. Ay nawaw. Wen ka di, Panyang. Kun laing dayjay. Joke only. Rabak ko laing met ay nawaw. Wen, kanakan. Thank you nga raw. Wen, awan terumbeng nga pagdanagam. As-asikaswa ka na imbag dagiti mula. Okay nga raw. Bye, kanakan. Kukwak ka na ti mapaglakwak iti bunga dagiti natang. Sapay ko mga raw. Tamatamba tinangi na aprisaw. Rugi akong tagpuras. Kalpasan na. Sumalo ka. Tay nakilakaw ti maburas ko anatay. Kalpasan na. Ag-happy-happy ak tumanay. Ag-relax ak manay. Come on, Rocco. Eat. You eat your food, okay? Rocco, here is your water. You drink, Rocco. Ay, nawaw. Amunan tinagan na Rocco. Nalipatan ng timpanagan ti amo na kinkwara amalyong. Gusto, mate? Ay, nawaw. Talaga makaawat iti sa oda iti cute nga aso. Iso na lang ta English mat nga may. Uray na. Uray karabaw English ditan. Basta maawatan na ay nawaw. Dogi, are you done eating? Rocco? Are you, Tangiwat mo. Amangan lumanggag na ka ni Madam Ariela. Si Mang Pateng. Apay aya. Awan matmading ang bagbagak. Ay nawaw. Amangan lumanggag na timpanagan mo iti aso ni Rocco Ay nawaw. Basol da dya Rocco Nagadaw. Nga ipanagan na iti aso na malyong paay. Nagaduan nagan. Di pinagtarakyan nagan ko, mate. Di mo nga ron piksaan tangiwat mo. Amangan lumaungtan ka manan. Ay nawaw. Basta no ayaban, wino pa kanam da ito nga asaw. Rocco, tiyawag mo kinkwana Panyang Di mo patpat yung da dya Rocco. Insult personal tararamidin na. Malyaw nga. Sige. Ay nakdigusin ni Rocco. Ay, Rocco, come on. Let's go and swim. Come on. You take a bath, okay? Ay na. Natulnog talaga ni Rocco Very good, Rocco. Nice one. Okay, let's go. Nay, itaman pa yung awagan na ni Madam Ariela. Hello, Madam Ana Pintas. Hello, Pandico. Ayan mo. Ay, adak dito'y ilay, Madam.
Naglakwak itinatag. Kaduwang ni Rocco. Nay, ay saan mo, madam? Apay, saan mo akadwak ti kana ka? Iso nga ro nadamdamagagan ka. Saan ko akadwa? Ha? Ay, aywan gayam anya. Amangan no ang bom no sa dino ti ayan na. Ay, saan, madam? Jack ngamin makontak ti cellphone na. Na, ay, amangan no na idaw. Walo awan signal na, madam. Awan ka di ti text na kan ka. Ay, awan mo, madam. Si Kangay, tiniksan nakakaday. Anya kamatan. Kas ka lamang lukloko, paliko. Ay, at damdamag aklang mo, madam. Sige. Bye. Bye, madam. Akin dadamag samot na dyan ang madam Arhila kanya. Ngam kinapudno na. Kadwa na ni Rukaw. Akin dadamag la, tapno makasarita na. Keras naksama. Si Kangay Malyong, di na kainawagan ni Rocco. Saan mat madam ay nawaw? Si Kangay Panyag. Saan mat madam? Awan ti numero ni Rocco kanyak. Oh, ningata Monre. Ay, mabit man lang, madam. Apay, napanan ni Rocco, ay ha? Jack nga rod ammo. Ah, Nasa paarimwar itay. Ngam di pa'y matla si Mangpet. Jack makontak ti cellphone na. Ay, nawaw. Adan samot nagawidan na sa balay. Ay, tikwa. Kaya't ko asawan, madam. Adan samot barkada rawin no gayam na nagawidan na kunak kumahay. Ay, nawaw. Jack ammo. Makapadanag matay dya tao. Sige, agluto kayon, damabisin akon. Ay, nawaw. Ang mga no adan madingar aramidin ni Roka. Iso akanayon amarabyan asumang patpanyang. Amangan numakumikumlaang ang mga sa asikaso itinegosyo da. Ay, kat sapil na ko mga rod ata kastangag paiso panyang. Ay, kunay mo ti panagpreno ti driver. Pasensya kayo kakabsat. Natatayaran tayo. Lemon Ray, nadadaal ka no ti bas ang nagluganan ta. Pasensya kakabsat. Natatayaran tayo. Tumsa kayo pa lang ha, kakabsat. Ang mga nag-transfer kayo pa lang iti sa barabas. Ala, anaya, dumsaagtan. Ni, dumsaagan dagiti kakadwa ta pasaheros, anaya. Awan matan ti bas apag-transferan tayo mo Ray. Manarod, talaga ka di asaanan mariper tinagluganan tayo? Marigatan da ka no. Jack amo di ibagbagada at tama ti bas. Tapno saan ta maboring nga agur uray? Agpag napagnatapay, anaya? O sige, sapay ka kay kaywan dito abanda. Awan unay ti bapanay. Kan awan unay ti aglabas anugan dito eh. Wan nga rod. Ngam, okay lang kanyak. Uray marabian ta iti papananta. Basta kadwa ka, anaya. Naragsakak latta. Ala, agpag napagnatangarod mo Ray. Malyong, awan pa'y mutlaan ni Monre. Ayan na ka din. Awan pa'y mat-reply da nga raw. Tineksak itayan ay nawaw. Ngam, awan pa'y mat-reply da. Teksamanan wano saan awagam. Ay nawaw. Ay enjoy da siguro Iso asanda masakot ang text. Ay, Malyong. Kastalaktan na kanayon ti aramidam. Kanayon na kapagpungtutan. Kan pagsangitan. Ay nawaw. Ni Mata Mariela. At nakaapa na. Ninsamat Roka. Di tan makibiyang. Parang kaunak no anya ti kayat mo ang mapasama. Rocco. Ay kunak to
Tupay ka niruko pa niyang. Ay sigurad mo laang nga awan ti madingar aramidam. Kanuluklukwan na kajak mo. Ay, sus. Malyong, Jak lang umanaw ta dito yan. aramidam. Umadayo ta. Amangan numakita na ta ni madam. Puntan na tamanan. Ibaga na nga usyusero kan usyusera ta. Nalaway ka na. Nembag nga oras mo, ma, may nawaw. Sige, isirek yung tikutsiyaw. Agyaman na, tata. Ngam, awan ni Ma'am Angeli, ma'am. Rimor itay. Okay lang. Basta da ni Nana Ariela. Adda, ma'am. Kaiso tinang ibaon kanyak ang mangilukat itigay kay nawaw. Okay nga, Rod. Ni Monray? Adda ka di? Ay, awan, ma'am. Adda na panan na. Ken amangan no saan niya agawid itay nawaw. Kasta ka di? Mm-mm. Sige nga, Rod, ha? Baliwag ton ti umay. Jakon isarak ti kotse. Pakibagan tulangan ka ni Nana Ariela. Sige. Sige, babayaw. Ay, nawaw. Napanan. Isira kong tuyagay. Naamuan na lang awan ni Monray, pinmanawan. Ay, nawaw. Talagaan ni Monray, di kagagarain di kaya babae, ay nawaw. Agpresenta akila ko mangam. Awan pa'y mat lang amin iti panunot ko ti makinobya ita. Ay, nawaw. Darasan Monray, ang mga no pinanawan datan. Ayan ngayon tay bas at tartarimaanan da. Ala, awan matan ditoy. Pinanawan data ka din, Monray. Ala, nag-enjoy tamat ngaminan anagnag na iti kalsada itay. Sapay sumip ngatan. Kasanota itan ngay. Mala, aguray talat ka dito eh. Barang adda lumabas a pagluganan ta, Monray. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.